amai sibika hiveki chancha chansungoi petu pachen min sungloi num kause chun apanina ka hemi charity for Myanmar ranga lasak thaidingin chanin petu poi para kalunga oi atua hin tha fing thum sakding ka si tha jang lak cheudingin kalorun som hai amai sibike tha ka sakding mi chu boipan hena ka simding timi siding I himilha ka sakna kin khalsi se boipa in ka torna le harsabna in thai sakring rang si tin tha jang lak tlang dinga kalorun som sham nak